Полиция департаментінің қызметкерлері студенттермен кездесті. Мақсат – жастарды департаментке жұмысқа тарту. Заң, педагогика, дене шынықтыру, филология, инженерия, технология. Химия салаларын менгерген түлектердің бәріне департаменттен жұмыс табылады. Полицияда жұмыс істеудің артықшылықтары да жетерлік. Қызметкерлер өз балаларын бала бақшаға, мектепке кезекстен тыс тұруға мүмкіндігі бар. Қызмет атқарып жүрген қызметкерлеріміз, өздеріңіз бакалавр бітіргеннен кейін, біздің қазіргі таңда Ақтөбе қаласы, Алматы, Қарағанды, Қостанай облыстарында ішкі істер органдарының ведомствоаралық университетіміз, академияларымыз бар. Сол жерден білімдігін, бакалавр білімдігін дамыту мақсатында, магистратура алу мақсатында сол жерге тегін оқуға жіберіледі.